Dagendrete gokolekana anene asensemo ya magendro kurubekano gotsindini gokwaba gokolekana n'abamenyi b'ensemo ya Nyageseye gotoka imiye kaunti ya Kisii asokwe murunganiryo gatarosi gogwechipara ase ensemeyo omulike ito Mildred Mumanye negekirana ensemeyo na gotwaliganiryo roboti rokobwatia abamenyi b'ekenyero kya Nyagesai ase omubaga bw'eki ward kya Nyakoen na Bogeka kitutu kyache South County ya Kisii nigo emambia ya lero bakolire okorobekana kwa morembe na kweroseria epara eyo babeire bakolera ase Kabono kurende ase bataranyora bokonyi bonde kurwa ase abarai babo ana asomo jano to bwate pare ito kero twikire ko rutwa etani ni kware amana mu bago bwa misi asako ngamba na Nyagoto na to bwate mo jande pare epare ya to jande kuru ya kalimetu no mwezi wa misi tabege tumoro mugaiga akabeka saya ya eta keto chimumbu no ya katika ko chimumba tuatamiro kabakwa na banda batokonye pare ba te ndoitorore onto akole meke tantana ko pare kesa tole ko bori ga ngambia pare geti onye moto tiko tokorera gasi mutike twekorera ntono na bato konya aswikeire aswa bekiro mona buno yo ikire mna gaiga bato bekereti oyo tokonye ndoko mo kabokonere ono kona yiretie customer yemo igo yanchande ta sama tukara matambe ngo chikwana nyagitari omenda kurwara nyasaga nkonya ngatumeka abaminto bapoda bakamukwanira kakiba kaganja karunya gitari tuabere toko nakolera ngagaki amisi amana Nyagoto kakikimura barayi mwachore tumugaso ase county motago tokonye pare ege korengana na barbo nigo abarai babeire bakobangaina egento giakongirie obosombi anene abana boda na bangina bagokora oboncholeria abo batebire yabeire akongu bamintaba MCA baita bakoborie birogo nakitokora aba boda na barigiri omochanga baretire omoro mu bano bakwarania maoka ba gosebona natalibo akya bangina bamintonto umieti igota batari omwe musio ito ga Nyagoto tororango twa ngoro moro mutu abekire ga chiro libere ane chine jatiga twachandikire mwa mama tukamange tukuna okubolia kwabo buna abamenyi nigo baganirie abasamaria abaya nabo igo abarai bege siasa kobanyorana kubaroseria epare yo ilio kwarobya obosombi nemerobelio ya kerali tuko togoteba iga bamusibire baregeti iga istwa ikeire na intwe kibase twaruse tumugugo tokobora moro mutoko togorana neri abaregeti into barochi baje batogambe na into batobegere batokore iga istwa ikeire wano njini ntunayo sabuna bana boda motokonyo ndibense tokesa tokonyo mwana mchigari no ibere iga tokorera paraka saka tigaire igera twetu no baremu ndubuna abantu babane ndubati strategy ko begera jijuma gaki aya naro amaganyo y'abamenyi ba Nyagesai asokogani kwabo konene nkolinga banyarko bagoroseliwa epare yaiga elindelio obosombi bunyarekane ginko reporteria egetaseni Kendizi TV kurwaga iga kitutu chache South eletaliane Mildred Mumanye.